Niki dan penjelasan berikut ini dijelaskan ngeten. Fayaku mongko dawuh sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla. Kaya malaki maring malaikat al mauti kang malaikat pati man utawi sapa bagia kang setetep urip min khalqi saking makhluk ingsun wa huwa hale utawi Allah iku alamu yoso fayaku mongko dawuh sapa malaikat maut ya Rabbi tu pangeran ingsun anta utawi panjenengan iku hayyun zat kang urip layamut kang ora bisa mati bagia mongko tetep ingkang tasih urip iku Jibril malaikat Jibril wa Mikail lan malaikat Mikail wa Israfil lan malaikat Israfil wa hamalatul arsyika lan malaikat ingkang beto arsy panjenengan wa bagitu lan tasih urip ana utawi ingsun iku yak fayakmu mongko perintah sapa Allah Gusti Allah taala malakal maut ing malaikat maut biqabdi alwahihim kelawan jabut biwa-biwa rohne malaikat maut hakaza kaya mengkono zuriya kang den sebutaken fi riwayatin ing dalam siji riwayat Kalabi Syekh saking Syekh Kalabi wa fi riwayatin lan saking riwayat iku Muqatilin saking Syekh Muqatil. Niki penjelasane ngono nggih. Jadi 4 malaikat maut niki 4 malaikat utama nggih. Terus 4 malaikat penjaga ars niki sedoe sak mantune ditiupaken sangkakala ngono nggih. Sak mantune ditiupaken sangkakala baru dicabut oleh malaikat Israel. Setelah niku malaikat Israel mencabut dirinya sendiri. Niku urutane ngoten. Nggih, niki dumateng riwayat mawon. Soale penjelasannya ngeten nggih. Niki nggih mirip-mirip riwayat niku, mangkane agak kula cepetaken. Ingkang berikute 221 wa qala lan ngendika fi riwayatin ing dalem siji riwayat sapa Muhammad ibnu Ka'ab Syekh Muhammad ibnu Ka'ab an rajulin saking wong lanang an Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah anhu qala dawuh innallaha ta'ala sak temene Gusti Allah taala yaqulu iku dawuh riyamut maring becik matiya sira kabeh sapa Jibril malaikat Jibril wa Mikail lan malaikat Mikail wa Israfil lan malaikat Israfil wa yamut lan becik matiya sapa hamalatul arsy malaikat ingkang nggawa arsy sumayaku mongko nuwi dawuh sapa Gusti Allah ya malakal mauti he malaikat maut man utawi sapa iku bagia kang tasik sik urip tasik tetep urip min khalqi saking pangeran saking makhluk ingsun fayaku mongko jawab sapa malaikat maut anta utawi panjenengan iku al hayyu zat kang urip allazi wa yamut kang ora bisa mati wa bagia lan tasih tetep urip iku abduka kawula panjenengan ad-dhaifu kang apes kang lemah sapa malakul mauti malaikat maut fayaku mongko ngendika sapa Gusti Allah ya malakal maut he malaikat maut alam tasma ana ta olaku sira kowe ing pengucapan ingsun kullu nafsin za'iqatul maut kullu nafsin utawi saben-saben jiwa saben-saben awak iku za'iqatul maut pasti akan ngincipi kematian wa anta utawi sira iku khalqu ciptaan ingsun min khalqi saking biya-biya ciptaan ingsun khalaqtu gawe ingsun ka ing sira lima aita kono barang aita kang ningali sapa sira fayam famut mongko mati ya sira fayamut mongko mati sapa malaikat Israil ngoten nggih niki urutane ngoten nggih dados
peristiwa tentang hari kiamat ngene. Urutane ngoten nggih. Jadi setelah tiupan yang pertama semua makhluk mati nggih. Tiupan yang pertama dan yang kedua semua makhluk mati, menyisakan 4 malaikat Israfil, Jibril dan Mikail, dan 4 malaikat penjaga Ars. 8 malaikat niku nggih, yang 7 diantaranya dicabut nyawanya oleh Allah melalui malaikat Israel. Terus tinggal menyisakan malaikat Israel mawon. Malaikat Israel niki akhirnya mencabut dirinya sendiri, mencabut dirinya sendiri. Terakhir malaikat yang mati setelah semuanya mati, mungkin dibangkitakan pertama kali niku malaikat Israfil. Soalnya tujuannya untuk meniup sangkakala, ini bukti bahwa kullu nafsin za'iqatul maut. Semua makhluk itu pasti akan mati, jadi semua makhluk selain Gusti Allah itu semua makhluk pasti akan rusak dan pasti mati, termasuk Ars. Ars niku makhluk Gusti Allah pasti mati, pasti rusak, jadi semua itu pasti mati, semuanya pasti rusak, dan hanya Allah saja yang hidup. Ketika semuanya mati, Gusti Allah memberikan pertanyaan, mana raja yang dulunya kuat? Gusti Allah menunjukkan kekuasaannya itu mateng makhluk sedaya. Mana Fir'aun yang dulu katanya kuat, mana Namrud yang dulu katanya kuat, jadi ketika semuanya mati, Gusti Allah niku nambah persaksian ngoten. Mana yang dulu katanya kuat, bahwa semuanya pasti akan mati, dan ketika mati semuanya akan dibangkitkan dengan pertanggungjawabannya masing-masing. Jadi setiap pemimpin itu akan bertanggung jawab terhadap apa yang dipimpinnya. Kalau berdasarkan hadis Nabi kan ngoten. Kullukum ra'in wa kullu ar-ra'iyati mas'ulun. Segala sesuatu yang dipimpinnya akan jadi pertanggungjawaban besok di akhirat. Niki wonten kisah saking mimpinnya seorang ulama. Ketika hari di padang mahsyar, hari pertanggungjawaban, salah satu pemimpin yang banyak kita anut niku nggih. Setelah Rasulullah niku kan ada 4 mazhab nggih, termasuk Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal. 4 orang niki besok akan dimintai pertanggungjawaban dumateng Gusti Allah. Nggih. Niki ten kitab pimpin ulama, berdasarkan pimpin ulama ngono nggih. Ketika 4 orang niki ditanggeti dumateng Gusti Allah, wahai para imam, termasuk Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad bin Hanbal. Dulu aku menurunkan agama ini dari satu hal, dari satu macam kepada utusanku, yaitu Nabi Muhammad SAW. Dan kenapa kalian membaginya menjadi 4 macam, 4 cara? Setelah masuk zaman kalian, kenapa kalian membaginya menjadi 4 cara? Dulu aku menurunkannya dalam satu macam agama ini, kenapa kalian membaginya menjadi 4 macam? Nah, keempat mazhab niki diskusi. Ya Allah, izinkan di antara kami yang menjawab hanya 1 orang saja. Niki jawaban itu yang ahli ilmu. Bagaimana bisa menjawab pertanggungjawaban ketika besok di hari akhir? Dan di antara 4 niku akhirnya sepakat yang menjawab pertanggungjawabannya adalah Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal ingkang paling muda, yang paling muda menjawab Imam Ahmad bin Hanbal. Kenapa engkau membaginya menjadi 4 macam, padahal aku menurunkan agama ini hanya 1 macam saja untuk Rasulullah? Kenapa kalian membaginya menjadi 4 macam yang berbeda? Terus Imam Ahmad bin Hanbal menjawab, ya Allah, mana saksinya? Mana saksinya jika kami membaginya menjadi 4 macam? Gusti Allah jawab, aku sendiri yang akan menjadi saksi karena kalian telah membaginya menjadi 4 macam. Ini jawaban itu yang engkang ahli ilmu. Ya Allah, bukankah syariat dari nabimu bahwa seorang hakim niku tidak berhak menjadi saksi? Engkau adalah hakim yang paling adil, engkau tidak berhak menjadi saksi. Ini jawabannya engkang yang ahli ilmu. Terus jawabannya pun Gusti Allah, kalau bukan
dikarenakan saya yang menjadi saksi, berarti malaikat-malaikatku semuanya itu akan menjadi saksi. Karena kalian telah membagi agama menjadi 4 macam. Jawabannya Imam Ahmad bin Hanbal, ya Allah, para malaikat-malaikat itu seperti yang ada dalam firman-Mu dalam surat Al-Baqarah nih, kan mereka semua itu sudah menuduh kami dengan hal-hal yang tidak benar, ngono nggih. Dan surat Al-Baqarah nih ayat 30, atau ja'aluna fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima. Untuk apa engkau menciptakan manusia itu? Mereka itu hanya menciptakan pertumpahan darah dan pembunuhan saja. Untuk apa kamu menciptakan manusia itu ya Allah? Mereka sudah menuduh kami, sudah mencurigai kami. Dalam syariat nabimu, seorang yang menuduh, yang mencurigai tidak berhak menjadi saksi. Itu jawaban itu yang pintar. Okay? Kalau begitu masuklah kalian bersama pengikut kalian. Okay? Jadi 4 mazhab niku dikirakan masuk kalian Gusti Allah tanpa hisab dengan membawa pengikutnya masing-masing. Niku jawaban itu yang pintar. Okay? Begitu hebat deh. Kalau dia nggak ada ilmu kan ngoten. Jadi besok di akhirat niku yang akan menjadi saksi niku 7. Okay? Ada 7 hal yang akan menjadi saksi pertanggungjawaban besok kita di akhirat. Ngoten nggih. Dan kitab Daqaiqul Ahbar niku. Yang pertama, makan, tempat di mana kita melakukan aktivitas niku akan menjadi saksi besok di akhirat. Ngoten nggih. Ketika kita sholat, tempat sujud kita niku akan jadi saksi. Semakin banyak tempat sujud kita berarti semakin banyak saksi kita. Ngoten nggih. Begitu juga maksiat. Semakin banyak tempat yang kita gunakan untuk maksiat berarti semakin banyak saksi kita untuk di hadapan Allah besok. Niku nggih, yang pertama saksi yang pertama itu makan, tempat. Niku makane maksiat niku pun niku nggih. Nah, tempat kata-kata semakin banyak tempatnya malah semakin banyak saksinya. Kalau ibadah mboten napa nggih. Beralih dari satu tempat ke tempat yang lain, dari tempat sujud satu ke tempat sujud yang lain, pindah-pindah. Semakin banyak saksi nih, semakin banyak tempat yang kita gunakan untuk ibadah, semakin banyak saksi nih. Jadi makan niku, tempat niku saksi. Ketika kita besok di hadapan di pengadilan niku Allah niku tempat niku makan. Yang kedua adalah waktu nggih. Yang tempat, yang kedua waktu niku nggih. Waktu niku pagi hari, sore hari semuanya akan menjadi saksi. Jadi waktu niku akan menjadi saksi pertanggungjawaban besok kita di akhir nggih. Sore hari, malam hari niku akan menjadi saksi. Dan yang ketiga, tangan kita nggih. Dan surat Yasin kan dijelaskan itu ya. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tasdu arjuluhum bima kanu yaksibun. Semua mulut akan dikunci, tangan-tangan akan bicara dan kaki-kaki akan menjadi saksi. Ngono nggih. Niku saksi yang ketiga, tangan-tangan kita bisa akan menjadi saksi. Ngono nggih. Yang keempat, anggota tubuh yang lain. Enggak hanya tangan, ngono nggih. Termasuk kepala kita, semuanya, rambut kita, semuanya anggota tubuh kita niku akan menjadi saksi. Nggih, termasuk pakaian kita niku akan menjadi saksi. Yang kelima, malaikat Raqib dan Atid niku saksinya. Ngoten nggih. Saksi tentang kebaikan dan keburukan ini kita niku malaikat Raqib dan Atid. Dan yang keenam adalah dinwan, catatan malaikat niku nggih. Bahwa seberapa banyak catatan kebaikan kita, seberapa banyak keburukan kita niku dinwan, catatan nggih. Dan yang ketujuh adalah Gusti Allah niku sendiri. Nggih, Gusti Allah niku sendiri. Niku tujuh hal yang akan menjadi saksi besok dalam pengadilan kita. Ngono nggih. Tapi kalau yang engkang berilmu nggih, yang jawabane malaikat Imam Ahmad bin Hanbal wau nggih. Ya Allah, Engkau adalah hakim. Menurut syariat, hakim tidak berhak menjadi saksi. Niku kalau jawaban itu yang pinter, ngono nggih. Ngono nggih. Termasuk malaikat, Gusti Allah nawaraken malaikat. Kalau gitu malaikat saya yang akan menjadi saksi. Ya Allah, orang malaikat itu sudah mencurigai kami, sudah menuduh kami dengan hal-hal yang buruk. Orang yang menuduh, yang mencurigai dengan hal-hal yang buruk tidak berhak menjadi saksi. Kan ngono nggih. Niku jawaban itu yang engkang berilmu. Ngono nggih. Niku tadi besok akan bertanggung jawab dengan jawabannya masing-masing. Jadi setiap pemimpin semakin banyak yang dipimpin maka akan semakin banyak pertanggungjawabannya. Ngono nggih. Niki cerita tentang hari akhir. Nggih. Kaya kita semua tanggal kok cetak kemarin.
Ya napa mawe. Hari akhir bicara sesuai dengan riwayat mawon. Niki lanjut lagi nggih. Wawiyan dan riwayataken fi khabarin ing dalam cerita ing dalam hadis al-akhir kang weneh annahu sak temene Gusti Allah taala iku yakmu perintah sapa Gusti Allah bu ing malaikat pati bi ai yak bida kelawan yen to mundut sapa malaikat pati wau roha nafsihi ing rohne awake dhewe fayatu mongko nekani sapa malaikat pati ya madaji maring panggonan bainal jannati ing dalem antane surga wan neraka wayan siu lan jabut ruhahu ing rohne malaikat maut binafsi kelawan awake dhewe fayasihu mongko jerit soihatan kelawan jeritan laukana lamun ana sapa khalqu makhluk kulluhum sekabehane makhluk iku ahyaan ingkang tasih urip lama tu mongko yakti bakal mati min soihatihi saking bangete jeritane malaikat pati wau wayakulan dawu sapa malaikat mati wau wau kuntu lamun ana iku alim tu ngerti ingsun anna winas rohi saking lorone nyabut roh misra hazihi kaya sepadane iki asyidati kang banget lorone wal miwawati lan banget paite lakuntu mongko yakti ana ingsun al-qabdi al-wahi mongko ngentengaken mongko njupuk rohne sapa al-mukminu wong kang mukmin iku asada kang luwih banget apa sukfatan banget aluse sumayamut mongko nuyo amun mati sapa malaikat maut fala yakko mongko ora ana ingkang tasik urip sapa ahadun wong siji minal khalqi saking pira-pira makhluk fayaku mongko dawuh sapa Gusti Allah rid dunya maring dunya ad-daniyata ing iki-iki penguripan ainal mulku ing dalem endi raja wa ainal abnai lan ing dalem endi utawi pira-pira anake al mulku pira-pira raja ainal jababira utawi endi wong kang maksa wong kang sombong wa ainal abna'u jababira lan utawi endi anake wong kang sombong niki nggih. Dadi ketika malaikat Israel disuruh oleh Allah untuk mencabut rohnya, nggih, malaikat Israel niku nyabut rohnya kiambek antara surga dan neraka. Nggih. Jerit ngono nggih. Jerit sampai sanjangnya dan seandainya saya tahu betapa pedihnya dicabut rohnya, maka aku akan meringankan saat mencabut rohnya orang mukmin. Ngono nggih. Jadi malaikat maut pun yang diberi kekuasaan Gusti Allah untuk memegang kekuasaan bisa memegang maut. Nggih. Niku tasik saged merasakan sakit ngono ketika dicabut rohnya. Napa mawe kita ngono nggih. Niku jelas-jelas niku. Malaikat maut yang diberi kekuasaan Gusti Allah untuk bisa memegang kendali makhluk yang bernama maut. Nggih. Niku tasik saged merasakan sakit. Napa mawe kita sebagai manusia biasa sampai malaikat itu sampai getun. Seandainya saya tahu betapa pedihnya roh niku dicabut, maka aku akan meringankan saat mencabut nyawanya orang mukmin. Ngono nggih. Terus sak mantune sedaya baru Gusti Allah nambah pernyataan niki. Nggih. Ainal mulku, mana raja-raja dulu yang katanya paling sombong, katanya paling kuat? Mana Fir'aun yang katanya paling kuat? Ngono nggih. Jadi ketika semuanya mati, Rasul Gusti Allah niku nambah pernyataan, ada enggak yang lebih kuat dari saya? Ngono nggih. Adakah yang katanya lebih hebat dari saya? Ainal abnaul muluk, mana anak-anak raja yang katanya paling kuat, yang katanya paling sombong, gitu ya. Ainal jababiyah, mana orang-orang yang sombong, yang paling niku nggih. Niki pernyataane Gusti Allah bahwa yang tidak bisa mati itu hanya Allah saja, yang paling kuat itu hanya Allah saja, ngono nggih. Yang paling kuat, yang berhak sombong niku hanya Gusti Allah mawon, ngono nggih. Niki pernyataan Gusti Allah. Nggih, jadi ketika semua orang
orang mati, Gusti Allah nama kesaksian. Mana yang katanya orang hebat itu? Mana yang katanya orang sombong itu? Mana? Ngono nggih. Wa ainal abna'u jababio, mana anak-anak wong kang sombong mau. Sing ngrasa paling hebat, paling kuat. Ono gak sing luwih kuat teko aku? Niku terus Gusti Allah ngoten. Nggih. Sak mantune sedaya makhluk sedo. Nggih, setamanya sedaya makhluk sedo, Gusti Allah nama pernyataan ngenten. Bahwa ya memang yang paling kuat itu, yang paling hebat itu hanya Allah saja. Niki bukti pernyataannya Gusti Allah bahwa sehebat apapun raja niku pasti akan mati. Sesombong apapun seorang raja, seorang penguasa, niku pasti akan mati, pasti akan sirna kekuasaannya. Hanya Allah saja yang paling, yang maha hidup, kekuasaannya yang tidak akan pernah mati. Niki bukti kesaksiannya Gusti Allah di saat semua makhluk mati, di saat akan dibangkitkan. Niki utane ngoten. Kau nyatakan nggih, sumayaku mongko nuwun ngendika sapa Gusti Allah, Allah Taala liman maring wong al-mulku utawi kerajaan yauma ing dalem dina iki fala yujibuhu mongko ora ana sing iso nanggulangi nglawan bu ing Gusti Allah sapa ahadun wong siji. Fayujibu mongko mangsuri sapa Gusti Allah Taala nafsahu ing awak dhewe ing dirinya sendiri. Fayaku mongko ngendika Willahi wahidul qahhar, hanya untuk Allah saja yang maha tunggal dan yang maha kuasa. Ngono nggih. Niki Allah menunjukkan kekuasaannya dumateng semua makhluk, bahwa semua makhluk niku pasti akan mati, ngono nggih. Sehebat apapun makhluk niku pasti mati, ngono nggih. Sekuat apapun niku kekuasaannya nggih. Yang kita anggap misalkan sekarang niki Presiden Amerika paling kuat, ngono nggih, pasti akan mati, ngono nggih. Bahwa semuanya ini pasti mati, ngono nggih. Jadi sehebat apapun itu tidak ada yang kekal, tidak ada yang abadi, ngono nggih. Ini bukti pernyataan Gusti Allah. Sumayakmu mongko nuwi perintah sapa Allah Gusti Allah Taala asama ing langit antum tiyo ing yen to nuwunaken fayum tiyo mongko nuwunaken apa asama langit kalmaniin kaya kalmani jawi kaya manine wong lanang albaina ing dalem mangsa 40 apane yauman dinane hatta yakunu sehingga ana apa almau banyu mau iku fauqa ing dalem dhuwure kuwi syai'in saben-saben suwiji isna asyara jiwaan ing dalem 12 dia. Nggih. Jadi ketika akan dibangkitkan manusia niku dihujani dengan air mani, air sperma. Nggih, selama 40 hari sampai setinggi 12 dia. Ngono nggih. Bayangkan ngoten. Jadi ketika semua mati sebelum sangkakala yang ketiga ditiup, nggih. Niku Gusti Allah memerintahkan langit niku untuk menghujani semua makhluk yang mati niku wau nggih dengan air sperma selama 40 hari 40 malam. Sampai setinggi 12 diok. 12 diok niku kalau satu diok 60 cm berarti 60 kali 12 nggih. 720 cm atau 7,2 meter samontenan. Nggih, sampai samonten baru dibangkitakan. Ngono nggih. Niki menunjukkan bahwa begitu lemahnya makhluk niku nggih, begitu lemahnya, dan yang kuat itu hanya Allah saja, ngono nggih. Kita niku berasal dari mani dan sperma dan suatu saat nanti akan dikembalikan lagi seperti niki mau. Niku gambarane ngoten. Nggih. Fayum bitu mongko nyukuraken sapa Allah Gusti Allah al khalqa ing makhluk bizari kalmai kelawan iki-iki banyu kana batil bakri kaya cukure tanduran hatta tata kamaru sehingga sempurna apa aja samuhum pira-pira jasate makhluk fataudu mongko balekaken sapa Gusti Allah kama kaya barang kanat kang ana apa mah ngono nggih. Jadi niki peristiwa sebelum dibangkitkan dari padang mahsyar. Nggih, dihujani dengan air sperma selama 40 hari 40 malam setinggi 12 diok. Nggih, kemudian
kemudian Gusti Allah mengembalikan semua dalam keadaan utuh. Orang yang matinya terpotong, nah semuanya akan dikembalikan dalam bentuk yang utuh, kemudian dibangkitkan lagi sebelum malaikat Israfil meniup sangkakala yang ketiga. Menunggu pun kok nyitakan kap ini mudah-mudahan manfaat ya. Al-Fatihah. A'udzubillahi bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala sayyidina Muhammad alhamdulillahil alamin. Wa dinna wa bi islami dinna wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah wa bi qur'ana imama wa khitaba. Rabbana zidna ilma wa hama wa ja'alna muttaqina imama. Rabbana zidna ilma wa hama wa ja'alna muttaqina imama. Rabbana zidna ilma wa hama wa ja'alna muttaqina imama. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka wa assalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.